اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Lôn le that Teungku ka, meunyo teukeudi kan, meunyo kon taikuti lagée jalur nyang ka lheueh geupeugah lé agama, phak utak dalam donya nyoe. Hana treb, meunyo kon maté pungo. Biet-biet nyoe. Pakon? Geutanyoe geubi lé Allah Taala jaroe dua krek. Punyueng dua boh. Babah saboh sapo. Ateueh droe teuh. Ateueh nama manusia na babah, na lidah, teutap ipeugah haba. Sedangkan kita hanya memiliki dua tangan. Adakah kita sanggup menutup mulut semua manusia yang ada? Ék mungken Teungku tajak tôb babah ureuëng nyoe, teuhah babah ureuëng jéh. Tatôb babah ureuëng jéh, teuhah babah ureuëng jéh. Ha ék, han tatu'oh tôb. Kiban taneuk tôb, keuneuk buet lagée lat-lat tôb badan. Teutôb badan teuhah punggong. Ija krong paneuk. Jaroe tanyoe dua krek. Punyueng geubri lé Allah Taala dua boh. Kalau kamu ingin hidup aman dalam dunia, tak usah kau peduli apa yang dibicarakan oleh manusia itu. Kenapa? Karena dalam dunia nyoe punya hak untuk berbicara. Siapa pun kamu, maka na jatah untuk peugah haba. Nyang na keukuatan keupada geutanyoe beuh, bék tôb babah gob. Peue cit? Piye, Pak? Nyang na keukuatan geutanyoe untuk tatôb punyueng droe keudroe. Nyang keunyan Teungku meunyo peureulée seulamat. Karena lam donya nyoe lumpoe salah. Tanyoe kaya, peue han kaya keu teuma. Meunyo lagée modern kriet kah, salah lom kah? Na ureuëng gasien, meunyo dub beu-o kah, meunyo lagée neupeugah lé ayah bunoe, seb pangkai, seb syarat, donya akhirat leungkap untuk syarat gasien. Gasien. Keu lé ureuëng meunyo lagée modern beu-o kah, gunong meuh tabi papa kah. Na iéleumé agama bak geutanyoe tasampaikan, ikheun lom, i teungku nyan nyang na carông peugah. Sabe-sabe nyang kupeugah. Hana nyang han ipeugah. Maka kalau kamu ingin aman, tak usah kau dengarkan apa yang mereka bicarakan. Kalau ingin selamat, tak perlu engkau menutup mulut mereka, karena kamu tidak akan punya kekuatan. Kiban cit, meunyo peureulée aman, tutuplah telingamu, biarkanlah mereka berbicara semaunya.